Agent 540! Napalabas, naparigat iti kabil ni Agent 540 iti kaadanan iti kuta da Timotyo. Saan pa'y anapnek ni Lorna ket nagpapasan namat a binugbog, nupay saanen a makakunail iti nalaos arigat na. Impupok da nga rod ni Agent 540 iti kaslakulungan ti baboy. Ket adda iti dayta kasasad iti simangpet ti nurse a putot ni Timotyo. Dimakal iti kabambantayan ni Satura ngem nagtalinaeden iti syudad iti nagturpos iti kina nurse. Nasyan ni Satura iti nakita na kasasad ni Agent 540. Ket kinid daw na kanit Timotyo nga irwarda iti nakaipupukan na tapno agasan na daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Tulong anak, di ka matanagan. Tati na kang tutusahan ka, mama. Ha? Lukayat mo, mga. Sumurot kanto kanyaga. Nuti mo kayat adusahin na kagapo kanyaga. Anya? Pangasin. Eston, di kang sumanao. Agyaman ka lang, takakaasyan ka. Kat agasan ka pailaan. Di kang sumanao. Kumusta yung pasyente, nurse? Nagbida na ka-recover? Nagmaganda iti sugat na. Impas mo ito nagiti kamuol mo. Nalain ka, nurse. Siyempre, inadal ko. Kat agpapaaya ko na nurse iti may saan nalatak ng ospital iti syudad. Nagasat ni Agent 540. Ta, si kapay tinangtaming kan kwa na. Nagasat? Wan. Kinapod mo na. Maasya na ko na kankwana. Kana niya. Napaya di mo ituloy. Nasayat launay dahi ka pa ng pasukon kanyak ni tatang iti syudad. Kat makipagyanak kada kayo iti sumagmamanungal daw. Magusto ang gayam dito eh. Siyempre, di makilak dito kabakiran. Amok mo kasano ti kinasikur ti kasasadyo dito eh. Anya kinasikur. Sana nasikur ti kasasad ni Satura. Di ka nagpamarang anaragsak iti kasto a sitwasyon ti panagbiagyo, Lorna. Amo ka kayat mo matindi agbiag, ganaway ha? Anya? Ado ti kayat ko nga ipaawat kada kayo dito eh. Katsapay na ko ma. Kaagbaligya kiti pampananutat nga ramidan. No planom apaglibasan ti balod tayo. Di mo la patuluyanan. Amangan no malipatan ti amam aputot na ka. Kat mapatay na kapay. No aramidam ti kasta. Anya ka din ti ibagbagam, Lorna. Ibagbagakon, Satura. Di kanto agbaligi. No panggap na kami nga ikalabuso. Ibagak kan chairman daytoy. Amok, asaan nga ayon ang tinars ti kinagtakas nga ramidan. Dagitaglimlimang bitoy. Nawadan ti panagpampanunod ta. No pa'y timakal diti kabambantayan. Dakal tinaramidan ti edukasyon. Agimimbagan na kiti sugat ko. Namjak ipadlaw. Anak sublin ti bigsak. Planwak dito. No kasano ka makapanawak dito ay. At tamang lukat dito nang ipupukan na kanyaga. Nagariing ka magaya, man. Naukarkaran naglaing. Laklaka at nabaltog dito ay. Oh. Apayakas tati pa nagkitang kanya. Ha! Agyaman ka ta pinayabak pa iti putot ko anang asikasukan ka. Agyaman na kiti dayta. Ngamno da kami lati masurot dito'y kuta. Nabayag kuman. Anay salvage da ka.
Nakapupo kag langarudan ditoy. Ape anas ken anak kapungawak. Apay no karkarandak. Total. Sa anak metla ang makarwar ditoy nang ipupukan yung kanyak. Tapno sigurado adi ka makalibas. Nasken apong wenda ka nga uray nakapupok ka. Amo ka mang namnama ka makalibas dito'y kota. Ngam nagbidot ka, no tinamnamam kat kasta. Awan maganab yo, iti paraglamlamang yo. Awan talina, iti panunot yo. No kanayon kayo latang naglamlaman. Gan ano pang tinintag. Mangrugi ka man na mga kasabahan. Saan akalokon ti bagbagak? Sa anak mat amangas kasaba. Ti ibagak ti denggem taiso ti maaramid. Isublida ka iti naggapuam. Palubusan dawan. Nagkuna palubusan da ka? May subli ka iti sidong dagiti kakaduwami a rebelde. Espesyal ka balod mi, Agent 540. Gaputa da plano ti Big Boss kan ka. Anya na ita? Pagbalinanda ka, akas la robot. May pan kay ti sabalya pagilyan. Kababaan ti teknolohiya. Pagbalinanda ka nga instrumento. Tapno adadapay ti panagbalin ni akabilga na tao dito'y lubong. Maawatam ti kayat ko asawan, Agent 540. Gaputa nakita mi ti kinasiglat mo. Nakunami, akasken ka ti kasapulan ti organisasyon. Ammo miya di mi mabalin abalosing-singon ti panunot mo. Iso akasapulan ti panang dadael. Anya ti kayat mo asawan. Nabak nang itan ti teknolohiya. Ket babaen da ita. Agbalin kanton akas la robot. May sa kanton kadagiti kasiglatan a marshal iti sindikato. San? Di kay agbaligi iti kastapang gapyo. Di kay ito agbaligi iti ipakatsa. Agingat ka ano ti kastil ka sa sadyo, tatang. Mapayadamagam ti kasta, anak. Kaya't ka nga ikuyog iti syudad. Agbaliw kan. Anya? Kaya't ko asang-sang kamay sa tayo kumakadanan ng iti syudad. Satura. Tatang, nabayagang ngururayan ni nanang ti isusurot mo kada kami iti syudad. Naragsak tayo, nagdadun na tayo. Di mon tarigagayan ti kasta, Satura. Dinto mapasamak. Mapasamak no kayat mo. Nakataya ti biyag ko iti daytang aramidak. Nawaya ka nga karaw. Apay adi mo aramidan ti umno, tatang. Awan maganar mo dito eh. Huston, dinak isuro, Satura. Tatang, Di mo sang kaulit dagita ngay bagbagam. Dito iti ayan tiragsak ko. Pagyamanak langan ti umay mo. sapay na ko ma. Tama ka panunot kay tumat lang iti udi na. Agsubli kay jay syudad kaputan na ibusan ti in-file ko a bakasyon. Nga magbakasyon ak tumanan. Tapno agsubli ak dito eh. Amangan no awan kaminton ditoy. Umakar kayo iti kuta. Madali na kasta. Kat saan to na dito'y kabambantayan. Sa dino. Plano ti Big Boss
apag sisinukatan dagiti grupo. Mapan kami ti balasyo tao, kat dagiti met taga balasyo tao ti umay ditoy. Ano niya? Wen satura. Iso nga mangan, no di na kam tumadanonen ditoy. Negative ti resulta ti naiwayat a foot patrol, Chief. Natiktikan dalaki titipag na dagiti militar. Sigurado data, Chief. Kumusta nga ta ni Agent 540? Awanan ti update may papankan ko na. Wan nga ro, Chief. Kanayo na kumontak ni General Verano. Ninsa nga min Agent 540 ti ipangpangruna na kadagiti amin nga igam na nga agent, sir. Diyak lang mo. Kan talaga da kalapari ko ti may papankan ni Agent 540. Di tayo matulungan, takas lamot lang nagpukawan nga asok. No pay kas na? Di ka magsardang, Chief. Itultuloy milat na ti ag surveillance. Di tayo agsardeng. Sa pulon tayo ni Agent 540. Ang mga nudakas, tinapasamak ijay ka anak akon, ma'am. Kanayon pa'y kiti ang may tagtagainap kon. Di ka madanagan, Nana. Di po kawan tinamnamayo. Sumangpat tumadla ang tika anakan nyo. Sa bagay, talaga amat aman mano sumangpat diti dakkel abalay. Panipod na ulila, kanapaanan iti sabali a pagilian dagiti kakabsat day di papang na. Manmanumatan ngagtali na ititoy. Adayon nga ikitnak ni Nardo. Ngam naasidag tirik na kanyak. Tawan mo't ngaminan ti sabali pa'y akabagyan na ditoy, no di siyak laangan. Sayang. Sayang day tinagdakkel abalay na. Talaga asayang, ma'am. Iba agtadaak pa'y laabiyag. Kat adaak pa'y laamang daldalos ditoy. Tano awan tao ditoy. Sigurado amarpuokan. Ngam natibkar ti pan nakaipatakder na, Nana. Saan pa'y abasta-basta ti tarik kayo na? Tudno day ta, ma'am. Pasig nga iriran dagiti tarikayo na. Kaadwan na tinara. Kan kadaanan ti disenyuda. Antiko. Mamati ka sumangpot tumatla dito ni Agent 540, Nana. Sumangpot to? Tapno dito yan ngagnaan. Ay naunay kat ang nagsayaatan. No mapanunot na ti kasta, ma'am. Nang runa launay, no adda kadwa na sumangpot. Kat dito'y dan nga agnaad. Aging ga, iti maadaan da, iti anak. Wala niya. Nagasat ti mapili na akadwa na nga agnaad dito Nana. Ma'am. Kat no adda lakar bengak nga agpili para kan ko na. Kasken katipilya, ma'am. Anya? Nalabsan tan samot tan tag-istorya, Nana. Tay ko na kon. Di kay mapukawan itinamnama. Sumangpot tumutla ang ni Agent 540. Masiguradok data. Kumusta ka, Agent 540? Daytoy. Wala yun. Apay nga gisam ka. Naras. Amok mo't anapigsakan, Agent 540. Awan ti makita kagapuna, tap naglulupoy ka pailaan. Talaga biliba ka na. Nalaing ka, Naras. Saan nat? Ore may sakabalot. Naragsakak. Gaputaad da may saan ay sangsangayan amang mangtid iti inspirasyon ka. Anya? Oreg na nayon ang nabalot aglitay. Basta, adda ka mo't amakit kita sa tura. Among, kahit ko tiyag na dito ka bambantayan, no sa anak naglimliman akas iti anak. Anya? Maibilang ang matinakas kada kita adda dito ita.
Tauri agan ano ak amang depensa iti bagit. No kailaat nga da makaripot kada kami dito eh. Awan to ti mamati asa anak akas iti amak. Husto ka. Isu kaya kundi agsubli iti syudad. Ngam nasaysayatay kumano kadwa kun ti amak iti papano ko dito eh. Aramidom tinamnama mapagsayatan da. Araramindak dayta. Ngam awansan ti pagnahan ti patigmaan kadakwada. Isu ano di dalat ta mamati kanyak. Makamudan ton. Ang mga nodyak tumutan kayat ti umay dito eh. Nadantupay pa agasan da akaskan ka. Aday bagam, Commander Lorna. Agata pa kon. Itian niya. Iti anak mo kan iti dayjud balod tayo. Si kakit dimat. Agimon ka? Sana kasta. Nadikat. Madi. Amang ano into nagangay kat. Agbalaw tayo laangan. No di tayo makita ti balod tayo. Tanakalibas to gayaman. Pinaglibas to gayaman ni Satora. Saan tong aramidan ni Satura ti kasta, Commander? Saan ka nakasigurado, Sherman? Di mo amuna niya ti pampanunutan ni Satura, ng anak mo. Commander. Agsipot ka, Chairman. Ang mga numamaysaan na kadyaputot mo, narigatan, may ramraman tayo amin. Agsagana kan Satura. Sumalog kayon inton parbangon. Agyaman ak no palubusan ako na sumalot tatang. Ngam ad dapay ko mati panagyaman ko no sumurot kayon kanyak. Saan pa'y nga ita? Kaanon to? Di yun ipabigat to na itantan ti mabaling yung aramidon ita. Ang mga numaladaw tong tiyan. Basta saan pa'y nga ita, Satura. Ala, isagana mo dagiti alikamom nga intugot mo ditoy. Itulod dakan inton parbangon. Nangagkotim pagbaga ni Chairman iti potog nanas. Inton parbangon ng tisasalog da. Kasano nga ta makarok atak iti panakapangok. Kan ore makarok atak. Timanin panang lukat ko dito'y silid anak ay pupukat ti problema. Kasano ang makarwarag? Ikagumahak ti makarokat. Nagkrigatan. Uray ko ma. No di na ipatalikod dagiti imag. Sa napungo iti likod. Nalakala ko ma ama ukas ko titali. Babaen dagiti ngipon ko. No di na ipatalikod. Adome dito eh. Nasaya ata saan ka pa yan nakaturo? Anya tigagara day talak yun dito eh. Mas daaw ka ka din, no apay nga imayak dito eh. Idinto, tadanda nito mga tirabi eh. Agsagana ka. Ipanaw ka dito eh. Anya, pagipan ng kanyak. Mamom to. Sana ka sumurot ka. Di mo kaya't di mawaya-wayaan. Anya, Waya-wayaan ka. Nung ikuyog na, iti sa di naman ako pa naman. anya. Oh, anya ti makunang, Agent 544. Waya-wayaan ka. Nung ikuyog na, iti pa pa naman. Anyat ginagara ni Commander Lorna itayan ti balod. Itay pa'y asimrek. Ngamjak matlama uray na rumwar. Dinak nadlaw iti kasipngatan. Tanang isit ti t-shirt kan pantalon ko. No nakita nak, sigurado adi nagtuloy.
paliiwag ni Commander Lorna. Madi, timadmadlaw ko kan kuana. Nakasaganan ti amin. Para iti isasalog mi akadwada ka. Isublida ka iti ikot ti sabali asa nga ti grupo. Parigatan da kan tumat, ijay. Akas, iti pa parigat mi kan ka. Anya? Siyempre, ado mo tinapiktaran akakabagyan dagiti pinatpatili mo. Kaduan kadakwada, tinagpaknin. Wenwag lamlamang. Iso a panunuta man na imbag-timbag ak Agent 540. Waya-wayaan ka. Ngam siya, ti katwam, naglibas. Asino dadya, Commander Lorna? Apay atang damagaw. Imbay ditoy. Adda nadlaw ko kuana. Naglaw mo, asaan na talaga anak yan? Well, pambarnan samot lati panaging tutumboy na. Iti kaawan agaran kan kuana. Apay akas tati ko na, Agent 540. Basta. Adda sa bali ang nadlaw ko kuana. Mga no gusto matkan ka. Anya? No bilang gasta, saan mo ka di akayat? Panagkita kan ka, kat awan pa'y nakaiba udam. Awan pa'y pamilyam, di kayat ko asawan. Talagang awan pa'y. Saan pa'y apanawan? Iti dayta nga edad mo? Basta. Saan pa'y nadanon tingkad din ko apanawan? Para iti day tabarang. Naiduma ka kadagiti ado na namamok. Ado ti rason no apay akas na tibagbagag. Kasi ta, manamnamag kadipay ang makalapsutak iti kastoy akasasaad ko. Ha? Awan makatulong kanyak. Iso kasano ko maamapasamag ti bagbagam. May papankin ni Commander Lorna. Diya ka mo, nung nabilang laang, di nakto ko maliplipatan, ha? Agent 540. Adakto ko man umadanan, di pa nagkasar mo. Tulungan na kamang sapol iti may bagay kanyak. Tay, kaskin ka. Anya? Parbangan. Mangag kumatentari wawa dagiti rebelde. Adun samat ti sumalog. Apay, awan nga tatagbati diti kuta da. Wanya, nabalkot yo amin ang dagiti importante akagawaan nga itugot yo. Kadagan samat apumanaw da nitay. Siyak timang bantay kan ka iti isasalog tayo. Saan ka makalibas? Tanaka to, ti paltog ko iti bukot mo. Kabayatan ti panagna tayo. Ukarkaran na karodan. Dagita lang sa kam ti makorkaran. Di mo gamdan ti aglibas. Ipasigurado kan ka abang kay mo ti sumangkot iti balayo. No di ka umayon iti imbagakan ka. Siguris tamat dito. O anya, kayat ko amang ngagnuan niya ti makunam iti imbagak. Makitan to. Loko, saan mo akabisado ti pasikot-sikot di ti bantay? Iso nga ibagam kanyak planom. Umanlugot nga ta ni Agent 540 iti kayat ni Lorna. Agayat nga ta titumboy ken ni Leonardo. Gagayem denggen inton bigat ti paggibusan ti serye tayo italawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay